radio BBC gahuza miryango ivuga irondere kuri metero 19 25 31 na 41 ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga binini no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni isaha 10 n'igice ku isaha mpuzamakungu ya GMT, isaha 12 n'igice mu Rwanda no mu Burundi. Muri kumwe na Florentine Kwizera. Yabahaye amahoro mwese abakunzi ba BBC gahuza miryango, ikaze mu kiganiro cacu co kuri wa kabiri itariki 6 z'ukwezi k'umunani muri 2024. Izi ni zimwe mu ngingo zikigize. Abategetsi muri Nigeria bavuga yuko bahagaritse abantu bagiye mu myerekano bakaboneka bafite amabendera y'igihugu c'u Burusiya. Hari ibigo bibiri by'ubushakashatsi bibona yuko imvo zatumye intambara isubira gusutama muri Republika ya Demokarasi ya Kongo kuva muri 2021 zitandukanye n'izari zimenyerewe kuvugwa muravyumva mu kanya. Abanonotsi b'abarundi bitabiriye amahiganwa mpuzamakungu ya Olympique abera mu Faransa baridogera leta y'ico gihugu n'ishirahamwe ry'inkino za Olympique mu gihugu yuko batitabwaho bikwiriye. Wanashaka no muri natation atete benshi bayitarantuye gusumba jewe ariko batashoboye gushika ngaha. Simvuze muri natation gusa meraba judo hari umukobwa umwe bisigura gute dusumba boxeuse yasigaye mu Burundi vyagenze gute ugano yabishatse ugira ntariko arakora dusaba atlete bakomeye bari mu Burundi mugabo kuri ki batashoboye gushika ngaha nubwo muravyumva mwidonido mukanya tubafitiye n'urunana muri iki kiganiro gihagarikiwe na Jacques Nitegeka. Nongeye kubaha ikaze. Icegera ca Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Kamala Harris yatoye buramatari wa leta ya Minnesota Tim Walz ngo bazofashanye kwiyamamariza amatora yimirije mu kwezi kwa 11 ku rwego rw'igihugu. Yemeje ayo makuru aciye ku rubuga rwiwe rwa Instagram, bikaba vyitezwe yuko aza guserukana ko ari kumwe nawe aho baja kwiyamamaza muri Philadelphia. Bwana Walz yahoze ari umwigisha akaba n'umumenyereza mu mupira w'amaguru, aho bikekwa yuko azokoroherwa kwigarurira amajwi y'abanyagihugu bo ku nzego zo hasi. Abamukurikira ku mbuga hwaniro bakomeje kugwira muri aya mezi ashize bakoresha imvugo inegura Donald Trump n'uwo bafatanije kwiyamamaza JD Vance ko ari abantu batangaje. Umugwi ufasha Trump waciye wiyamiriza Bwana Walz bidatevye, aho wamwisi ntagondwa iteye impungenge igendera ku vyiyumviro vy'abaliberale. Ibiharuro vy'igendereza bigaragaza yuko umupfasoni Harris yamaze guhamvya intambwe Donald Trump ageze ko ku mahirwe yo gushobora gutogwa kuva President Biden akuyemwo akarenge muri aya mahiganwa yo kwitoza ku rwego rw'umukuru w'igihugu. Tuje mu ntambara yo mu buseruko bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo, aho hari ibigo bibiri by'ubushakashatsi bibona yuko imvo zatumye isubira gusutama kuva muri 2021 zitandukanye n'izari zimenyerewe kuvugwa. Raporo y'ivyo bigo bibiri Ebuleti na Groupe d'études sur le Congo ivuga yuko ukugaruka k'umuhari wa M23 muri 2021 byavuye ahanini kukurabana ribi hagati y'ubutegetsi bw'u Rwanda na Uganda, aho kuba impamvu zivugwa n'abawurongoye. Iyi raporo yasohotse jo ku munsi wa mbere izanye umwihwezo usa nuko ari mushasha muri iyo ntambara ubu ivugwamo cane uwo mugwi wa M23. Uwo mugwi bivugwa yuko ushigikiwe n'u Rwanda wemeza ko ugwana wanka ihohoterwa rikorerwa abanyakongo bo mu bwoko bw'abatutsi n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Byinshi kuri iyi nkuru reka tubibaze mugenzi wacu Prime Ndikumagenge. Ebuteli na Groupe d'études sur le Congo bibona yuko bitandukanye n'ibivugwa n'u Rwanda na M23, uwo muhari witwaje ibigwanisho utagarukanywe no kurwanira abatutsi uvuga yuko bariko barahohoterwa na leta ya Congo ifatanije na FDLR, ahubwo ngo ukugaruka kwayo mu 2021 kwabaye ingaruka ziturutse ku bindi.
iyo raporo ivuga yuko hari hashize amezi Kampala na Kinshasa biganira ku gufashanya mu butunzi gushikaho vyumvikana ku masezerano yo kubaka amabarabara abiri harimwo irya Bunaga na Goma ryari kubakwa na kompanyi zo muri Uganda, ibarabara ryari guca ahatari kure y'umupaka n'u Rwanda. Raporo ibandanya yerekana yuko mu kwezi kw'icumi mu 2021 Kinshasa na Kampala vyasinyiye amasezerano ya gisirikare yo gucungera ibikorwa vyo kubaka ayo mabarabara. Mu kwezi kwa 11 uwo mwaka nyene naho Kongo yemereye Uganda kujabuka kurwanya umuhari witwaje ibigwanisho ADF ukomoka muri ico gihugu, aho haheruka kugaba igitero hagapfa abantu bane hagakomereka abarenga 30. Mu mpera z'uko kwezi mu 2021 niho haca hatangura ibikorwa vyiswe Operation Shuja bifatanywa n'ingabo z'ivyo bihugu. Mu kwezi kwakurikiye kwa 12 Uburundi nabwo bwaciye bwemererwa na Kongo kujabuka ku butaka bwayo muri Kivu y'Epfo kurwanya umuhari Red Tabara ukomoka mu Burundi. Abakoze umwihwezo babona yuko ivyo bikorwa byongikanye vyatumye leta y'u Rwanda kumva kwigeramiwe kandi ishizwe ukwayo nyene mu karere, na cane cane mu gihe vyari bihuriranye nuko imigendanire ya Kigali na Kampala itari yifashe neza. U Rwanda rwaciye rugira impungenge yuko Uganda ishobora gukoresha umwanya yari hawe na Kongo mu kuruhungabanya. Ikirisho nuko ari ico gihe M23 yaciye isubira kuvyura umutwe inyuma y'imyaka irenga 10 yari heze yaratsinzwe. Naho mu nyuma ibintu vyahindutse imigenderanire gasubira kuba myiza hagati y'u Rwanda na Uganda, abakoze uwo mwihwezo bavuga yuko mu gihe kurabana ribi kw'ivyo bihugu ariko kwari kwatumye M23 igaruka kongera kurabana ryizaho atangaruka vyagize. Turacakomeza gushaka abo muri leta y'u Rwanda kugira ngo twumve ico bavuga kuri ico cegeranyo. Igipolisi muri Bangladesh kimenyesha yuko kigiye kuja muri yegeregere kugeza ibitero cagabwe ko n'amajana y'abari mu myerekano hirya no hino mu gihugu, kubera nako ibitero cagabwe ko n'amajana y'abari mu myerekano hirya no hino mu gihugu. Inyubakwa z'abapolisi ziharurwa mu mirongo zaraturiwe. Itangazo batanze risobanura ngo mu gihe batazoba barabona yuko bafise umutekano kuye wa buri mupolisi wese batazosubira ku kazi. Habaye amakuru menshi avuga ko habaye ubusuma no kwihora bikaba vyahitanye abantu benshi barimwo n'abajejwe umutekano. Kutamenya uko buca nuko bwira ndetse n'amadidane biracakomeza umunsi wose inyuma yaho umushikiranganje wa mbere Sheikh Hasina agondorejwe akava ku butegetsi. Mbere Perezida wa Bangladesh Mohamed Shahabuddin yasheshe inama nshingamateka gutyo akabahaye uburenganzira leta y'imfata kibanza kuyobora igihugu. Tuje mu burengero bwa Afrika muri Nigeria habategetsi muri ico gihugu bavuga yuko bahagaritse abantu bagiye mu myerekano bakaboneka bafise amabendera y'igihugu c'u Burusiya. Perezida Bola Tinubu yavuze yuko kubona amabendera y'Uburusiya aduzwa ku butaka bw'igihugu ciwe ari ibintu atawoshobora kubisabirako. Nayo ubuserukizi bw'Uburusiya i Abuja buherutse guhakana uruhara ubwo ari rwo rwose muri iyo myerekano. Inkuru ya Simi Jolaoso ari Lagos mwishikizwa na Ivete Kabatesi. Kugaragaza amabendera y'Uburusiya kwa bigaragambya byatumye basubiza mu buryo bukomeye aho umugaba mukuru w'ingabo za Nigeria yabyise icyaha cy'ubuhemu. Ayo mabendera yagaragaye hanini muri leta zo mu majyaruguru ya Nigeria aho benshi bafitanye amasano akomeye y'idini, imibanire n'ubukungu n'abaturanyi bo mu karere ka Sahel. Byinshi muri ibyo bihugu byabayemo guhirika ubutegetsi muri iyi myaka ishize aho abayobozi ba gisirikare bafitanye umubano ukomeye n'Uburusiya. Muri iyi minsi 5 ishize muri Nigeria habaye imyigaragambyo yamagana ikiguzi cy'ubuzima buhenze, bakaba basaba imiyoborere myiza. Umuryango urengera ikiremwa muntu Amnesty International urashinja abashinzwe umutekano kwica bigaragambya nibura 13, ariko polisi irahakana uruhare ikavuga ko hapfuye 7. Tugeze ku isaha 1:20 hafi n'umwe mu karere k'ibiyaga binini. Abanonotsi b'abarundi bitabiriye amahiganwa mpuzamakungu ya Olympique ariko abera i Paris mu Faransa baridogera leta y'igihugu cabo n'ishirahamwe ry'inkino za Olympique muri ico gihugu ko batitabwaho batanabafasha kugira ngo bategure izo nkino mpuzamakungu, ari naco gituma bitaba ari bake n'abitavye ntibashobore kubona ibibanza vyiza mu mahiganwa. Abanonotsi bavuga yuko badahabwa uburyo n'umwanya wo kwitegura, aho hari n'abasiba
amahiganwa kubera uburyo buke. Abarongo ishirahamwe ry'inkino za Olympique mu Burundi ntibabihakana, bakamenyesha ariko ko ari kibazo cotorerwa inyishu n'abantu bose bakunda inkino. Nayo muri leta y'u Burundi iyo myidogo y'abanonotsi bayiyamirira kure, aho bavuga yuko naho hari ubukene leta igerageza kwitaho abanonotsi. Mugenzi wacu Alain Majesté Barenga yarasimbiye i Paris avugana n'abari muri izo nkino aduteguririye inkuru. Si igihugu camfashije, ndavuga n'umutima ndababaye kundi umwana w'igihugu, ndashaka ko n'abadutwaye babimenya. Uwo ni Beri Kaisis Ganira, umwe mu banonotsi indwi baserukiye Burundi mu nkino za Olympique ziko zibera i Paris mu Bufaransa. Uwo musore w'imyaka 24 n'umuhinga mu gusiganwa mu koga intera y'imetero 50. Amaze no kwitaba inkino za Olympique inshuro zibiri. Ntajya umuntu wamukwemeza ko batereranywe n'igihugu cabo hamwe n'urwego rw'inkino za Olympique mu Burundi. Dushaka yuko igihugu cacu kidufasha. Hari abatlete benshi wanashaka no muri natation, abatlete benshi bari talentueux gusumba jewe ariko batashoboye gushika ngaha anye. Simvuze muri natation gusa, mera aba judo hari umukobwa umwe wisigura gute. Dufise umuboxeuse yasigaye mu Burundi vyagenze gute. Ugana yabishatse, ugana ntariko arakora. Dufise abatlete bakomeye bari mu Burundi mugabo kuri ki batashoboye gushika ngaha anye. Nubwo buryo na opportunité babura yo kuja guserukira igihugu ama competition kwiqualifier. Jine barashitse ngaha anye nuko naronse impigwe. Si igihugu camfashije. Ivyo ndavuga n'umutima ndababaye kundi umwana w'igihugu, ndashaka ko n'abadutwaye babimenya. Ivyo biremezwa kandi na Ange Sierra Niragira akina inkino zo kunagana judo ku batarenze ibiro 78. Iyo ufise intege icuri kurarondera wihangana ibyo ugenda urahura navyo. So ikintu rero twosaba nuko bodufata mu mugongo birenze ko bahora babikora, hama natwe tukitegura dufatiye nkuko abandi babigira, nyemba ama competition abonetse tukayitaba, nimba bishobora gukunda tukaja mu centre d'entraînement naho byo babyiza gusomba. Kuri iyo myidogo Salvatore Bigirimana umunyamanga mukuru w'urwego rw'inkino za Olympique mu Burundi hari n'abarongoye mugwi wa Paris avuga ko bagerageza ariko bafise uburyo buke. Ni kugerageza uko bishoboka kose kugira ngo abantu iyo baje muri Jeux Olympiques, aha rero si muri Jeux Olympiques gusa, ni kuvuga no mu zindi nkino mpuzamakungu zose, ari naho Comité National Olympique iyi myaka yose muribuka ko muri uno mwaka bahaye abakinyi hafi miliyoni 25 bivanye n'imidari bagiye bararonka no ku rwego bazironseko. Tukibaza yuko ico ciyumviro coshigikirwa kugira ngo n'abandi babishoboye ari leta, Comité Olympique n'abandi arabikorera utwabo kugira ngo tuze turashigikira abakinyi hanyuma nabo bagira ingoga zo kwitanga. Ku ruhande rwa leta y'u Burundi, Samuel Niyubahe umuyobozi mukuru w'inkino n'imico kama mu bushikiranganje mu byo bujejwe ari mu nkino mu Burundi, asanzwe ari mu rugendo rw'akazi mu Bufaransa. Iyo myidogo y'abanonotsi ayamirira kure. Turi ngaha muratubona abaserukiye ubushikiranganje ndetse n'umushikiranganje nawe nyene yarishikiye ngaha araraba ingene biriko biragenda. Nobamenyesha rero yuko natwe dutera intege abanonotsi bacu tukabashigikira uko baba baje guserukira igihugu cacu ciza c'u Burundi. Nobamenyesha rero ko kuri no munsi uri hejuru n'ubu tubandanya tubashigikira ko nabacu nabi igihugu kandi sizogumana nabo mpaka duhejeje izi nkino twoyitavye tutahose mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Kandi murazi yuko igihugu cacu ciza c'u Burundi kibicishije mu bushikiranganje mu byo bujejwe hari mu nkino ataka budakora kugira bashigikire bano banonotsi mu kubaronsa tujya canke turiya kugira dusahirize tumere nk'abafasha nyene na Comité National Olympique. Burundi bwataguye kwitabira inkino za Olympique nk'igihugu mu 1996. Inkino zabera mu gisagara ci Atlanta muri leta zunze ubumwe za Amerika. Ni muri izo nkino nyene Burundi bwatahukanye umudari wa mbere w'inzahabu watahukanywe na Venice Niyongabo yasiganwa mu kwiruka imetero 5000. Umudari wa kabiri wa Olympique Burundi bumaze kuronka n'uw'ifeza watahukanywe na Francine Niyonsaba ku metero 800 mu nkino za Rio de Janeiro muri Brazil hari mu 2016. I Paris mu Bufaransa. Alain Majesté Barenga. Imbere yo kuja mu runana tubabwire yuko igisirikare ca Israel kimenyesha yuko cagavye ibitero vy'indege mu buraruko bw'akarere ka Cisjordani bigahitana abanyapalestina batari munsi ya 10. Indege y'intambara ya Israel yagavye igitero yise ko tumbereye uduce tw'iterabwoba mu muji wa Jenin. Abajejwe amagara y'abantu mu butegetsi bw'abanyapalestina bavuga yuko abanyapalestina 5 bishwe abandi 6 bagakomereka. Ikindi gitero cagabwe na Israel nyene cabaye mu gisagara ca Tubas kivugwa yuko cahitanye 4 barimwo n'umwana w'umuhungu w'imyaka 14. Hari n'uwundi munyapalestina yishwe arashwe inyuma yo gutera imbugita umusirikare wa Israel mu muji
mujyi wa Bethlehem. Abakunzi b'urunana n'umwanya wanyu. Rambwida ngo arashaka kumenya icyerekezo cy'urukundo rwa Nyesi na Chris. Nadine nawe byamukomeranye. N'urunana. Nyamuna rwose Patrick gasore gajugunye neza utakamena. Isako natiye. Kajugunye neza miki se? Sinagwa igihe gihagije cyo kwitegura ngo bamvire mu rugo. Ni mama Imana buza handi ho kujya Patrick. Kandi nawe urabize ko nkwiha amaboko nta wundi wanyakira muri Nyabirembo yose. Nuko revyo birakureba. Wanze guhambira utwaye ngo ugende ku neza, reka mbigufashe mbisohore mu nzu yanjye. Ubwo nibyo wahisemo. Wagize imbabazi Patrick rwose ukansubiriza imyenda. Nagira imbabazi se nkakora iki? Nyine ukaburetse kunyirukana nkabanza nkashaka ho kwerekeza. Hanyuma se kunse imbabazi wowe utangiriye? Uzawansabye icumbi ry'iminsi ngahe? Iry'umunsi. None kuba wava aho warohoheye. Hashize umunsi umwe gusa? Hashize myinshi. None uburambaza iki? Niba raje usaba umunsi umwe nkakureka ukamara igihe kingana gutya. Kuki udashaka kugenda niba nkuguye ntisinyi gushaka iwanjye? Ariko hari ibyo naguhaga kandi nawe wabagukeneye. Nuko ye. Ubonye ibyo urata nawe. Ibyo wampaga se abandi batagira nibiki? Yego nabandi barabigira, ariko nabonaga ari ngiye wikundira cyane kandi umpitamo ngo twibanire. Urangije urenga kubyo twumvikanye ko tutagomba gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye unteginda. Ndabyo bira ko nakosheje nkakoresha ibyo udashaka, ariko ndasaba imbabazi rwose kuko nanjye nabitewe n'urukundo. Urukundo. Urwo rukundo rugusha mu mitego ukunda se, ni rukundo kimwe kabyarana. Numva kugutwita umwana aricyo cyo kizatuma ushaho kunkunda, ndetse ukamera ko tugumana. Waraswase rero. Uzabaze igihe Patrick ntabwo bamfatisha batyo. Hambira utwaye n'uwo mwana ujye kumwangarana, kuko ujya kumutwita ntabwo twabivuganyeho. Ariko nawe warankundaga cyane. Sinumva ko wakwanga umwana wabyaranye n'umuntu ukunda. Wintesha umwanya na di. Hambira utwawumvira ahangaha nigire mu kazi kabandi. Wangiye mu kabicube ko nakindi nzakubaza Patrick. Humura sinzagutesha umutwe nkwaka ibyo gutunga umwana. Uyu mugore arumva cyangwa ntiyumva? Okay, reka nze nkwereke ikiguhimasha. Urafunze unsize hanze nkutwitiye umwana Patrick koko. Yewe uransekeje nubuze byose pe. Kuzindutse se wowe ugiye Hefesia? Anye, hari ahantu ngiye kurangura ibirayi hakurya ha. Ndabuze nereka nzinduka abahaye bya saa sita baze busanga navuyeyo. Yewe ibyo ni byiza cyane rwose. Ariko hari amakuru utampaye rero. Ayahe harya? Naherekeye club yo munsi y'Umunyinya se? Oya, ndavuga mwe wambwiraga yabyara ibirori by'urubyiruko rurangije amashuri yisumbuye. Harya sinakubwiye nye? Kada, ngo byagenze biteze? Ko ngo abana bahatwitse ku mugani wabora. Kada. Umva ngo byari ibirori neza neza bikomeye, ku buryo wakekaga ko bari bafite umuterankunga. Rahira, nizere ko ntabishoye mu kunywa ibiyobyabwenge n'ibiyoga mana yanjye. Amakuru mfite ahubwo ko wagira ngo yari irushanwa ryo kunywa inzogara. Abana b'abasore ngo banyweye amayoga nk'abayiyahuza. Icyo nicyo mfa n'urubyiruko rero iyo bakoze ibintu badafite umujyanama. Nkuko ko bari barimo bishimira ko barangije amashuri koko iyo bashaka ibindi bakora bibashimisha bitari ukwiyahuza inzoga. Yewe sinzi ngo hari n'uri kubabwira ngo bumve. Ngo bari biyemeje ko bakora ibibanezeza byose. Ngo bakibagiza imvune bagize muri iyi myaka yose amaze mu mashuri yisumbuye. Kandi ubwo wasanga hatabuze n'abakoze imibonano mpuzabitsina disi. Abo ntibabura. Ahubwo avuga ngo byibuze baba baributse kwikingira. Abakoze imibonano mpuzabitsina bahasinze se shaho kugira ngo bapfa kwibuka agakingirizo. Ahubwo se Felician, reka muri biruhuko tuzongera ibiganiro bikangurira urubyiruko kwirinda imibonano mpuzabitsina. Aho kwifata byananiye byibuze bibuka udukingirizo pe. Nta kibazo pe. Ariko ubwo wibuke ko turi mu mpeshyi ndetse n'abanyeshuri bakaba bari mu biruhuko. Nukuzana bwinshi ukarunda mu rugo ugashatse wese akakabona kuko byanze bikunze buzakenerwa cyane. Ariko ubundi wa mugabo buri gatumwa. Ariko se mukobwa ja. Aho utuka umuntu utaranumva icyo akubwira byibuze. Icyo mbwira se ni iki kitari bwabujajwa bwahoramo bwo kumbwiriza icyo nkorera abana banjye nkaho twababyaranye. Abana ntabwo twababyaranye ariko nanjye ndi umurezi wabo. Ngize icyo mbonye rero cyabafasha ndumva nta mpamvu yo kutakibagezaho. Ese hari icyo bazaniye? Nk'ubu nari natekereje ngo turi mu kiruhuko wajya nshaka umwanya nkabonana na Kazehe na Muzara nkabigisha. Hari icyo byaba bitwaye? Niba utazanyishyuza se ibyo hari icyo bimbwiye? Oya ntabwo nzakwishyuza rwose pe. Nzabikorera ubuvandimwe kugira ngo ndebe ko umwaka utaha bakwimuka ntibasibire mu wa mbere kabiri.
ubwo ni urukundo ukunda abana banjye gusa mwari cyangwa hari ikindi kibyihishe inyuma? ntacyo ni ukuri pe ni ukuri nta na kimwe rwose. dore ibyo musabwa mwebwe sibyo ni ukuzabagurira amakayi n'amakaramu kuko nabizi ntabyo bafite. umva kandi uratangiye nyamara nawe nabikubwiye ntubanze uri gatumwa. ese mukobwa ko twabyumvaga kimwe bipfiriye hehe? none se ko kare wari wambwiye ko nta bintu binsaba uretse kuguha abana gusa ibyo byo kugura amakaye n'amakaramu bezanye ute? ibyo ariko ni ibintu byumvikana. gushaka ibikoresho bifashisha ukagira n'imirimo imwe n'imwe babohoramo nyine kugira ngo babone umwanya wo kwiga. ibyo ni inshingano z'ababyeyi nawe urabizi. ese buriya si no kuncisha amafaranga gusa urashaka no kunyicira imirimo? oya wowe nta kibazo pe. abana niba uzajya uha umwanya bakaza tukigana kugira ngo nyine batazasubira ku ishuri baribagiwe ibintu byose. noneho uzi n'ibindi mwari haguruka ugende. gahoda ngeheze ngo ujye he? hanyuma se aho kari kwa Pascal ni iwawe? ariko nanjye ntabwo navuze ko ari iwanjye. haguruka rero utahe ujye iwawe kereka niba ntawe ufite nabyo binsobanure tumenye ko ushaka icumbi. oya ahomba ndahafite kandi rwose sinanga no kuhataha. ahubwo icyo mbaza gahunda twateguraga yo gufasha abana kwiga muri ibi biruhuko ubwo tuyemeranijeho? ntacyo nemeranyaho nawe abana n'abanjye si abawe. haguruka utahe kandi ntuzagaruka uje kuvuga ubwo busa. abana banjye si inyuguti ngo bahore mu bitabo. igihe cyo kwiga bariga igihe cy'ibiruhuko bakamfasha imirimo. ariko kubareka no mu biruhuko bakajya bafata umwanya wo gusubira mu masomo nibyo byabafasha kunguka ubumenyi. ibyo uzabibwira abawe banjye si uko nabareze nabatoje umurimo. mu gihe cy'ibiruhuko bagomba gushyira amaboko hasi bakamfasha. ariko kuvunikira urwo ni inshingano z'ababyeyi si iz'abana. ariko wa mugabo ko nkubwira ibintu aho kunyumva ukambwira ibindi. uribuka ko hari iwanjye cyangwa urashaka ko nshyira umwana hasi tukumvana imitsi? ikanzu nari ndambuye hano igihe mama. mwayibitse mu cyumba cyawe? ko wayibitse se kandi ariyo nari ngiye kwambara mama? yewe nishimye mvuga ngo uyu munsi ubwo watashye kare noneho ntawe ujya none urashaka kongera kugenda? mfitanye gahunda na Chris nari naje ngo mbe nduhuka izuba nirigabanuka njye kumureba. niba ari Chris bo nta kibazo rwose. ahubwo se nye ko wateguye kariya gakanzu k'ubururu kandi najyaga mbona ukunda kugenda wambaye ka kandi gatukura. none se najya mpora njye kumureba nambaye ikanzu imwe mama? oya ka kandi gatukura mbona ariko kakwegera kakakugaragaza neza nye. simbona abasore b'ubungubu ngo ari byo bakundara. niriya nta kibazo rwose kuko Chris ankundira ibirenze uko ngaragara mama. ubwo ni wowe uzi ibyo akunda. sinakuburanya da. ariko nye ari ikintu maze iminsi nshaka kukubwira rwose. cyerekeranye n'iki se kandi? cyerekeranye n'uko gusura uriya Kirisi rwose. ntabwo ubishaka se ko musura mama? oya kumusura byo ni byiza. niyo wajya umusura buri munsi nta kibazo. none se icyo ushaka kumbwira ni iki? ni ikijyanye no gutaha kare mwana wa. rwose nkomangira ninaniriwe ntangiye gutwarwa n'agatotsi nkumva urampemukiye pe. nzajya ngerageza ndebe ko naza kare nuko hari igihe mbigerageza nabivuga rwose kubikora bikananira mama. bikakunanira bite se? hari ubwo uhaguruka ngo utahe maze akagufata? yewe ntambuze ariko nanjye kumwikura iruhande usanga bingora mama. hari ubwo rwose ngenda mvuga ati ndaza kare nahagera tukaganira nkashiduka bwatwiriyeho pe. ariko se nye reka nkubaze ariko ntugire ngo ni ukukwibasira. ubundi ibintu muganira bitarangira ni ibiki? ubu si ibyo abantu bakundana baganira nabisuramo nkabirangiza koko mama? ikibazo cyanyu rero ibyo biganiro byanyu nuko ntacyo bitanga rwose. njye nibwiraga yuko iyi mpeshyi izasiga kujyanye ariko dore irarangiye tagusabye. nako da nareke kugusaba byibuze ariko byira bafate n'irembo twicare tuzi ngo imiryango iranaziranye. reka turebe aho bigana. buri ikintu cyose kigira igihe cyacyo. oya nta kintu cyose n'igihe cyacyo nye. igihe cyawe na Kirisi ni iki koko? ariko kuko uzi igihe mumaze mukururana. none se uragira ngo mbigenze nti mama? nyashaka icyo gukora nyine Kirisi agutware bive mu nzira rwose. ese uba ugize gutyo ukabona haje inkunkubutsi y'umukobwa kuko ukabonera mugurukanye ubwo wabigenza ute? ariko se ko ari uko mvuga ngo mukobwa jana ngira amahane ubwo urashaka ko nitonda nkakora iki? tukumva nyine icyo atubwira. ariko ikindi atubwira atavuze ni igiki koko? mubaze igihe yagereye aha.
mukobwa jana ntabwo abeshya kuko tumaze umwanya tuganira ariko guhinduka mu myumvire ntabwo bikorwa umunota umwe. none urashaka ko tumara amasaha angahe kugira ngo uhinduke ugire imyumvire mizima? none se ni njyewe uhinduka cyangwa wowe wumva ko umwana atakwiga niwe ukwiriye guhinduka? reka rero mbere kuko tubigenza mwari kuko hari ibyo mwavuganye kare ntahari reka dutangire ibishyashya cyane cyane ibyo bijyanye n'uko twakwivana mu bukene hari ibyo wari utangiye kuvuga nyine. uyu mugabo ni umutekamitwe Pascal, njyewe rwose ntabwo nata umwanya wanjye ngo ndamutega amatwi. ese kandi none se ubwo nyise umutekamitwe kuko nagutwaye iki mukobwa? uzasi nahubwiye ntivuga uvuye aha wabona ubuze ukumbwira amatagaragasi yawe ukambeshya ngo hari ibintu uzaniye abana banjye biriho ibyo wabazaniye. nyine nk'umwarimu wabo nari mbazaniye umwanya wanjye n'ubumenyi kuko hari icyo bizabafasha mu minsi iri imbere, gusa nyine wabyanze. none ubonye Pascal nawe yakuvumbuye ko ugenzwa n'ubujajwa utireka mubeshye ko ngiye kumwereka uko azaba umukire. araba umukire se yize hehe? ariko kuba umukire ntibisaba kuba ufite amashuri ahambaye. icyangombwa ni ukugira imyumvire iteye imbere, sibyo? ukumva ko utagomba guhora muri baramfasha ahubwo ukaba ndifasha. ariko sibyo ko ari iby'abakire mwarimu rwose. ubu koko wakwifasha ntacyo uhereyeho? ariko icyo guheraho muragifite. iki se? izi mpamvu mutabyumva. mufite amaguru n'amaboko n'umutwe bikora neza. ibyo gusa sibyo? muracyari bato mufite imbaraga yego ko batoya. kuki mwumva ko ntacyo mwaheraho mufite se? ngo turi bato? ubu se amafaranga angahe dukorera mu misiri ya rubanda ayo twayaguramo ibiryo tukaguramo agacupa tukabona nayo tujyana mu ishoramari. ese uguze iby'abana barya ku gacupa ukagabanyaho ugira ngo wabura ibiceri bike ugenda ushyira ku ruhande nyuma y'igihe runaka ukazasanga byaragwiriye bikakunganira. ubundi utwo duceri twagiye tubika tukazavamo butike nk'iya Filipe. mwambareze da. si ngombwa butike nk'iya Filipe ga niyo havamo inkoko imwe nyuma y'igihe wasanga nyine zimaze kungana nk'iza Claire uriya mukobwa wa Bushombe ntimumuzi se? nuko ye. kandi icyo gihe mworoye inkoko ntimwazongera kugorwa no kubonera abana banyu ibikoresho by'ishuri ndetse ikanabunganira no kunoza imirire y'abana banyu. ibyo ntibyoroshye. ariko ndumva byashoboka mukobwa. byashoboka cyane. erega ubwo aragucurikanze nawe uremeye. inkoko se wayigurisha kangahe igihora ivamo amakaye n'amakaramu y'abana? ariko Patrick udaheje gusaba gukubwa impoye iki koko? ariko uri umugome. urambara rwose ngo ukubise urushyi nzi ko rutagufata ko nabonaga ari umuzimu. nta kundi nyine nagira nyine ndakubabariye ahubwo ngwino twirire twiryamire. indi urya akaryama Nadi ntugire ngo ndakangwa n'igihe twari tumaranye. ibi sinabyiherana ngomba kujya kukurega. kunde koze iki se kandi? uratekereza ko kuncira urugi ukinjira mu nzu nta burenganzira nabiguhereye? nabyihanganira kugeza ryari Nadi? ngomba kujya kukurega kuri polisi nkavuga ko nasanze umujura mu nzu yanjye. ariko urambeshye ntabwo nacuciriye urugi cyangwa idirishya. none se waciye ko nasize ngusoye nkafunga imfunguzo nkazijyana? none se nuzo twari dufite imfunguzo ebyiri wajyanye rumwe nsigarana urundi. mbonye bwije rero ndavuga ntiwatanguza uteke ninjira mu nzu ndateka gusanga ibyahiye. wateka rero wagira ute? ubu ibyanjye nawe byararangiye Nadi. mpereza urufunguzo rwanjye usohoke ugende kandi ubu bwa mbere n'ubwa nyuma sinzongere kugusora ngo nsange wangarukiye mu nzu. wambabare pato wanjye ko nta kintu nzakubaza ku bigendanye n'iyi nda ntwite nzabaga nifashe n'ukuri. no nta jambo ryitwa imbabazi nshaka kumva mu matwi yanjye Nadi. ibyanjye nawe byararangiye narakubonye ntiwambonye. gira impuhwe za kibyeyi dore ko ngutwitiye umwana Pati. ihangane basi ndari rya none gusa. unwitiye umwana se ni umumarayika utwite? ubona iyo uvuga uti ngo utwitiye Imana? none se umwana wawe nwite ntacyo akubwiye ku buryo udafite impungenge zo kunsohora muri iki gicuku Pati? wamutwise nabigusabye? sohokera mu nzu, sohokera mu nzu ye, sohoka. sohoka ibyo ntibindeba. uririza si ibyo njye bimbwiye. Patrick ko yariye Karungu na Dina arerekeza he? ntuzacikwe n'ikiganiro urunana cy'ubutaha. ikinamico urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri radiyo BBC kuwa 2 no kuwa 4 saa 12:45 z'umugoroba. ikinamico urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. kuyigeraho andika ijambo ikinamico urunana official maze utange n'ibitekerezo. uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefoni igendanwa 0783 18 10 64. naha rero ikiganiro cyari gihagarikiwe na Jacques Nitegeka kigarukiye. Florentine Kwizerana kibashikirije nkaba ndabasezeye ndabifuriza gukomeza kugira ibihe byiza.